Håfa adai, guåhu si Ewi Taitano, ya para bai hu entrevista hao put este i put i experience-mu, no? Annai sumaonao hao gi militåt, pi'ot eyi gi tiempon i Vietnam. Ya håyi na'ån-mu, an månu na mafañågu hao, ngai'an na mafañågu hao? Okay. I na'ån-hu si Francisco Castro Dueñas, mafañågu yu' Talo'fo'fo' gi Ottubre, dia 23, gi 1949. Ya kuånto mañe'lu-mu? Håyi siha? Fana'an ti hu tufungon, 14 ham na mañe'lu, siette na palao'an yan siette na låhi. Pues, månu hao, håyi åmko' para påpa'? Muna'kuåttro yu' påpa'. Håyi siha? Si Silvia, åmko' na palao'an. Si Dorotea, segundo na palao'an, si Jose che'lu, åmko' na låhi, pues guåhu, pues si Rosario, pues si Pedro, si Victor, si Enrique, si Joaquin, si Juan, i famalao'an, si, esta mensiona dos, no? Si Julia, si Rita, si Elizabeth, si Doris, and si, guaha missing unu. Dorotea. Esta nai, siette yu', right? 14 esta. 14. Para un na'kinse? Ai, mungnga, mungnga, tienes ki mapanak yu'. 14 esta. Ya håyi si nanå-mu yan tatå-mu? Håfa che'cho'-ña? Okay. Si nanå-hu, Maria Cabrera Castro, taotao Talo'fo'fo'. Si tatå-hu, si Enrique Dueñas Dueñas, mafañågun Hagåtña, lao dumångkolon Inalåhan. Sa' gi gera esta nai 12, 13 åños si tatå-hu gi tiempon gera Guam. Pues I think ma kandålu fana'an manenggon, pues ma transfer guatu Inalåhan, pues dumångkolon Inalåhan. Ya hunggan ma kastiga i åmko' sa' mana'facho'cho' gi, eyi maolek gi Northwest Field na plåsa. Kao guaha siha gi mañe'lu-mu siha nu sumaonao gi militåt? Hunggan. I mas åmko' na che'lu låhi si Jose, humålom gi Marines, gi eyi maolek Guam Platoon, guihi na tiempo. Pues guåhu gi Army. Pues si Joaquin che'lu gi Army. Yeah, tres ham na manhålom gi militåt. Kao hågu ha' sumaonao gi eyi geran Vietnam? Hunggan inland, guåhu, lao si Jose che'lu i batko ha' na sumåga, sa' manisiha yan i marinu siha. Oh, esta. Umeskuela hao? Siñora. Amånu guatu? Guam na gi elementary school, pues i junior high school guihi na tiempo, i Agat Junior High. Pues umeskuela yu' gi Vo-Tech trade school, lao ti hu na'funhåyan sa' humålom yu' gi militåt annai 16 åños yu'. Kao guaha na macho'cho' hao åntes di humålom hao gi setbisio? Hunggan, eyi, eka kao un hasso eyi i youth program giya Asan. Hunggan. Macho'cho' guihi, pues macho'cho' fana'an 10 meses gi Port Authority guihi na tiempo. I maolek commercial port. Pues hunggan. Håfa taimanu na humålom hao gi militåt ya esta na ilek-mu na Army, no? Lao håfa taimanu humålom hao? Maolek yu' na boy. Fuera di esta, ha finmåyi yu' si tatå-hu para bai hålom sa' malago' yu' na bai hålom sa' para bai setbi i taotao Guam, yan todu siha i estråñu na taotao siha. Sa' put i mampos kastigu guini giya Guam, sa' mamopble ham na familia. Ya ya-hu na bai na'magof i manåmko', nai, sa' gaige yu' gi militåt. Sa' guåhu fine'na gi mañe'lu humålom gi militåt. Gi July 21 gi 1967. Liberation Day. Oh, that month siempre iyo-mu anniversary. Håfa siha eksperiensiå-mu gi tinituhon i setbisio-mu? Gi militåt nai, ma training yu' Fort Ord, California, para 8 simåna. Pues ma na'hånao para guatu Fort Polk, Louisiana, para 9 simåna. Chamorro iyo-ku senior drill sergeant guihi na tiempo. Pues annai munhåyan yu' guihi ma transfer yu' guatu Vietnam. Lao håfa na klåsen training? Hu tutuhon gi infantry. Pues annai måtto Vietnam, ma tulaika, ayu ma ålok MOS, ma tulaika ya ma pega gi ADA, the Air Defense, na klåsen cho'cho', ni håfa tiningo'-hu put ayu siha na trastes, lao hu chagi nina'siña-hu para bai tungo' todu taimanu ni sa' tiempon gera nai. Pues ti ma train hao nu, no, gi iyo-mu AIT? Ai, infantry na ma train yu'. Lao annai måtto Vietnam nai, ma pega gi ayu ma ålok i Dusters, i dos kañon. Tanker nai lao dos iyo-ña kañon. Ayu ma atagi nu anggen pakpak nai. Tumaiguini guini i barrel i kañon. Pues i tank na gaige hao? Bula che'cho' gi annai estaba Vietnam, pura kastigu nai. Kada simåna ma na'fanhongge yu' tåke', anggen uchan, fache', ya anggen ånglo' i tano', potbos dimasiåo. Guaha na 2, 3 dias ti manokmak ham. Sa' put i lugåt nai, yan i håfa matago'-mu para un cho'gue. Kalan makkat, lao hoben yu' guihi na tiempo ti hu estotba. Ayu ma ålok i cho'gue ha' håfa matago'-mu. Osgo, no? Siempre ha', sa' anggen ti manosge yu', siempre ha' ma galabosu yu'. Pues, ngai'an na humånao hao para Vietnam, ya amånu siha na lugåt guatu giya Vietnam na un fatoigue? Okay. Disembre guihi na tiempo gi 1967, annai måtto Vietnam, Cam Ranh Bay, pues fana'an 2 simåna yu' guihi ni ma nå'i yu' todu ni trastes, i paki yan håfa kao siha na trastes hu nisisita. Pues ma konne' yu' guatu na train, gi C-130 na barkon aire. Pues sumåga ta'lo gi fana'an un mes, pues ma transfer yu' ta'lo hulo' esta An Khe Pass. Pues sumåga ta'lo gi un simåna ma transfer yu' hulo' Pleiku, ayu ma ålok Oasis. Pues didide' tiempo-ku gi ma transfer yu' ta'lo huyong gi ma ålok Pleiku Hill. Annai manggaige gi punta hulo' i Special Forces, pues hami, pues i Airborne Troops gi papa'-måmi. Sa' dångkolo este na sabåna nai. Sa' in protetehi ayu nai na lugåt. Pues håfa dipotsi che'cho'-mu gi guatu? I tutuhon-hu cannoneer yu' nai, guåhu nu muna'håhalom i bala gi kañon. Pues annai ma fa'nu'i taimanu para bai gunner nai, pues gumunner yu'. Pues ayu i uttimo nu ufisio-ku ni gaige Vietnam. Fuera di kada pagamentu, ma na'gupu hålom gi base camp, ma ålok. Para bai suguni i tilente para bai in hånao huyong ya u apåsi i kilisyånu siha ni manggaige gi otro bånda. Kalan mailman hao? Kåsi, hunggan, kada biråda ma transfer yu' ni gi eyi ma ålok H-46 chopper, hålom gi base camp para bai pick up i meo. Pues an måtto huyong gi lugåt, para bai distribute huyong gi taotao. Pues, un chocho'gue nu siha fuera ki eyi primet mismo iyo-mu nu mission, no? Hunggan. Kao siña un sangåni ham håfa bidådå-mu taiguihi kada diha? Guåtdia, sa' guaha na biåhi na manhålom i enemigu gi lugåt, nai. Ya siempre, kalan ha estotbo, yanggen guaha na biåhi na kumåti, yanggen un na'chinudda ni mismo kaliyan-hu, nai. Siha enemigu lao but they're still human being. Guihi na tiempo nai hoben yu' ya mano'osge yu'. Anggen mamaila' hao nai sa' eyigue' punto-ña giya Vietnam i mungnga mamaki esta ki mapaki hao. Lao gi kapicho-ku nai, mungnga na hågu para un puno' fine'na. Pues hinengge-ku, maila' ya bai puno' fine'na åntes di un na'chinudda yu' nai. Håfa et mås makkat na eksperiensia-mu gi militåt gi durånten i tiempo-mu giya Vietnam? I para bai li'e' na guaha siha mangga'chong-hu manchinuddan nai. Because we escort a lot of convoys, and sometimes they hit the mine on the road, and anggen pakpak, pero ya jeep ha' na ma udai hao nai, ma diniskuatisa hao. Pues, inehi-ku i body parts, so to speak. Guaha na kumåti yu' sa' hoben yu' ya ti hu komprende mås nai håfa na para bai famuno' taotao. You know, lao eyigue' na mafa'nå'gue yu' taimanu bai famuno'. Gi kapicho-ku, I was a hired assassin. Ya makkat na kontråriu gi guatu. Sa' a la kuenta guaha na sumåga hao gi halom tåno' 2, 3 dias. Humånao hao para i tea plantation 2, 3 dias. Ti umo'mak hao, mutong hao, you know. Ya magof yu' sa' ti chinuddan yu', magof yu' sa' ti mapuno' gi guatu. Sa' anggen hu hungok guini pakpaki nai, siempre bai hånao påpa' gi ma ålok i bunker. Or anggen gi manggaige ham huyong gi halom tåno'. Anggen hu hungok palakpak, in sakotås nai ni whatever we have. Håfa guahan-måmi na paki, in sakotås hålom nai, pues despues na i sigiente diha na in check na guaha siha manmåtai. Kao guaha na'triste? Kao guaha na'triste yu'? Kao guaha ayu i håfa gi eksperiensia-mu na'triste? Hunggan. Hunggan. Ayu hu li'e' na manhaham yu' gi kompania ya mapuno' nai. Pues un ayuyuda. Para bai sångan i minagåhet, gos makkat na kontråriu lao guihi na tiempo nai, hoben yu' ya hu chocho'gue håfa matago'-hu, håfa ofisio-ku, na'suha i taotao ni chinuddan, pues sino mås hu chinuddan u mås hu mapuno', pat u mapuno'. Hu eksperiensia, no? Ya guaha na biåhi na desde på'go na tiempo, guaguaha ayu i ma ålok nightmare giya guåhu nai. guaha na kumåti yu', me'esolo' yu' gi maigo'-hu sa' guaha na biåhi na hu huchom matå-hu ya maigo' nai, hu li'e' ayu siha. Pi'ot ya guaha nu pakpakpaki gi uriya, pi'ot este i New Year nai. You know, maski ya marao yu' tenga. Kahulo' lokkue' nai ya sigi hu check i uriya gi gima' para i lancho. Kao guaha siha eksperiensia-mu ni ayu i na'magof? Hunggan, annai humuyong yu' Vietnam, ma pega yu' guatu Fort Bliss, Texas. Ta'lo, a la kuenta matulaika ta'lo i ofisio-ku. Ma pega yu' gi generators, Hawk missiles, ni håfa ha' tiningo'-hu put ennao siha. Lao dos, tres na simåna na training nai, pues siña ha' hu cho'gue. Pues annai mumalångu, sa' mumalångu, matter of fact, mumalångu Vietnam nai. Annai ayu i malaria. Pues ma transfer yu' påpa' Cam Ranh Bay, fana'an dos simåna guihi. Pues ma pega yu' ta'lo tåtte gi lugåt annai mumalångu. Pues annai estaba Fort Bliss nai, Fort Bliss, Texas, ayu gi ofisio-ku. Fana'an un åñu na tiempo mumalångu gi guatu giya Texas, pues ma transfer yu' guatu nu Denver, Colorado. Sumåga guihi un åñu. Pues ma transfer yu' ta'lo tåtte Fort Bliss, Texas. Ti åpmam gi tiempo-ku ma leave yu' para bai hånao para Germany. Annai måtto Germany, ma pega yu' gi guatu ma ålok na lugåt Hohenfels. Halom tåno' este na lugåt. Ilek-hu håfa ga'chong este bidan-ñiha militåt giya Guam nai. Pues ma transfer yu' ta'lo hulo' gi Grafenwoehr, ayu i training center. Pues ayu gi uttimo iyo-ku assignment gi militåt. Anai bai ma faisen yu' para bai enlist yu' ta'lo nai mås 6 åños, ilek-hu båsta. Todu in fa'gå'ga' yu' nai. Sa' kada såkkan matulaika i ofisio-ku gi militåt. Ya ti siña un bai kahulo' rayå-mu yanggen kada såkkan matulaika ofisio-mu. Pues esta I make the decision to get out, you know, get out the military. Lao annai humuyong yu' Germany nai, mana'nå'gue yu' Fort Dix, New Jersey. Gådi bai ma na'hånao para Fort Shafter guatu Hawaii, mana'nå'gue yu' Fort Dix, New Jersey, sa' para bai ma kumbinsi nai sa' i ofisio-ku uttimo, Grafenwoehr, Germany, matulaika iyo-ku MOS ta'lo ya ma pega yu' gi technical supply. You know, annai humålom yu' para i board para E6, ti ma nå'i yu' dos biåhi, pues ayu na ilek-hu båsta, bai huyong ha' nai. Pues ta'lo sumåga yu' Fort Dix fana'an 3 meses. Pues ayu na ma transfer guatu Fort Shafter, Hawaii. Pues sumåga ta'lo gi 4 meses, ayu na ma discharge yu' nai. Pues humuyong yu' gi militåt gi August 14, 1975. Kuåntos åños hao gi militåt? 8 åños. 8 åños. Kao guaha otro siha na Chamoru ali'e'-mu giya Vietnam? Tåya'. No, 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 wait a minute, wait a minute. When we were in the escort convoy, hu li'e' un Chamoru, pues hu faisen i teniente kao siña hu bira nai, bai bira ya bai na'li'e', pues primer grådu yan ayu i ali'e'-hu guatu si Cristobal, si Cristobal Castro Dueñas. Chume'lu yan si J.D. Crutch. Pues guiya ali'e'-hu Vietnam lao ti parehu na kompania nai. Sa' fana'an guiya gaige gi transportation. Kao manespipiha siha i sendålun Chamoru? Kao ma espipiha siha i, maila' ta che'gue. Kao mana'espiha hamyo i Gi guatu Vietnam? Ti siña. Pues annai måtto i gobietnu guatu si Governor Camacho. Camacho. Tåya' tiempo-ku ti siña manhånao para ayu na lugåt annai gaige. Gaige huyong gi Manganiti este huyong na lugåt na ma pega. Puru halom tåno' nai. Pues kao måtto guatu giya hågu ayu i pakete ni ginen guiya? Tåya'. Tåya'. Ni bai fanrisibi kåtta ni estaba ginen i familia. Pues hågu mannånå'i i sendålu nu kåtta-ña lao tåya' nu un risisibi? Tåya'. Maolek na un oppe yu' sa' guaha kuestion guini put si Camacho. Kao guaha espesiåt na okasion annai gaige hao gui'? Håfa kumeke'ilek-mu espesiåt na okasion? Eyigue' na ilek-ña guini, no? Guaha put si Governor Camacho kao un li'e' gui' annai ha bisita guatu i tano'. Lao esta na ilek-mu, no. Tåya', tåya'. Pues tåya' mås na, tåya', tåya' ni Bob Hope ni håfa. Tåya' iyon-måmi entertainment gi guatu i un famunuha taotao, pat an ma paki, paki tåtte. Kao parehu siniente-mu put i militåt, i setbisio despues di gera yan åntes? Ripiti fan ta'lo na kuestion. Kao parehu siniente-mu put i militåt, i setbisio despues di gera yan åntes di gera? Ti siña hu sångan åntes di bai hålom gi militåt, lao magof yu' na humålom yu' sa' eyigue' malago' yu' para bai setbe maseha 20 åños gi militåt ya bai retirao. Lao annai sigi ha' mafa'ga'ga' yu' put ini i matulaika ofisio-ku nai, hu disidi na bai huyong båsta. Maolek na taiguihi kini bai mås nu lokkue' nu bumåba ilu-hu ya guaha bai cho'gue ya ma presu yu' o ma galabosu yu', you know. Maolek na yanggen humuyong yu'. Lao i siniente-ku gi militåt, maolek na tratamiento, sa' i training ti ha estotbo, sa' hagas ha', taimanu na bai pega este i training militåt, para guåhu is elementary. Ti makkat. Sa' hagas ha' hu training yu' annai hoben yu' nai. Lao sabe Dios i malago'-hu ti bai hånao bai gera lao fino' gi tutuhon manho'os gi ayu. Anggen manå'i hao ni iyo-mu orders, and that's the way it is. Ti siña un tulaika. Håyi un taotao lini'e'-mu, pat ga'chong-mu, pat ma'gås-mu, ni katbåli setbision-ña, ni båtbåru yan ha difende maolek siha i taotao-ña pat i mangga'chong-ña? Makkat para bai oppe na kuestion sa' annai estaba yu' gi gera, gi fino' English nai to each his own, okay. Un atende i mangga'chong-mu, ya meggaiña na ti hu hasso håyi na'an-ñiha nai. Sa' kada kuåt, tinigong-ña yanggen mamaila' enemigu nai. Ya, you know, a la kuenta 12 to 40 meses yu' gi guatu. Meggai biåhi yanggen humånao ham yan i teniente, guaha na ma, håfa ayu ma ålok, ma attack ham gi hinanao-måmi. Lao, you know, we respond back with the same thing. I jeep ni hu susugu nai puru måddok. Lao sabe Dios sa' ti ma danche ham, lao hiningok-hu na sa' ha bida gui' tåtte Vietnam, ya fana'an ma puno' ayu na lieutenant. Lao mismo ayu na teniente måtto mågi Guam, ya ha bisita si nanå-hu. Annai gaige yu' gi guatu, måtto mågi. Yeah. Fuersas. Ha sangåni yu' na para u cho'gue ayu para hågu. Yeah. Hunggan. Ya i na'ån-ña nai, na'chalek i na'ån-ña sa' Lieutenant Pretty. Lao despues di ayu, kao guaha na maolek hamyo? Tåya'. Annai måtto tåtte gi segundo ayu na assignment Vietnam nai, maolek ham, ya ha sangåni yu' na ma bisita gui'. Lao otro na lugåt na ma assign gui' nai, na ma pega. Ti parehu na lugåt annai gaige yu'. Lao na'siguru na bisita si nanå-mu. Yes, ayu ilek-ña si tatå-hu. Ayu gi na'magof, no? Yeah. Håfa matratå-mu despues di gera, anai un bira hao tåtte gi familiå-mu, gi tano'-mu? Tåya'. Ti parehu yan på'go. Guihi na tiempo, annai måtto gi plåsa nai, ilek-ña airport, no? Tåya' ombre, tåya' måtto gi familiå-ku para bai ma konne'. Maolek taksi yu' hulo' Talo'fo'fo'. Ti tåya' i klåsen welcome home or kind of, you know, ti parehu yan på'go. På'go militåt, sufisiente mampos, 'cause they really take care of the soldier's family. Gi tiempon-måmi, mås ha' ki ga'lågu nai. Tåya', sumåga, annai humuyong yu' nai nu gi gera, ti manhånao mågi Guam. Annai måtai ha' si, annai para bai hånao para Vietnam, na mana'bakasion yu' mågi 80 dias. Pues annai humuyong yu' Vietnam, manhånao guatu Amerika. Annai måtai ha' si nanå-hu gi 1970 na måtto ta'lo mågi Guam. Yeah, pues annai humuyong yu' nai gi 1975. Håfa opinion-mu put este i enemigu, put i taotao Vietnam? Ai, makkat enao na kuestion sa' ilek-ta i ofisio-ku gi guatu nai, i para un protehi hao. I kapicho-ku gi guatu i para bai protehi yu'. Bai protehi i mangga'chong. Bai protehi i trastes i militåt. Tåya' mås, ilek-ta na kada puengi nai, sustu yu' sa' muna'lamen yu' taotao. Guihi na tiempo 17 åños ha' yu'. Siña buente mumagof nai yu' sa' gumegera yu', lao despues nina'triste yu' nai sa' mamuno' hao taotao, muna'lamen hao taotao. Makkat, makkat. Desde på'go na tiempo, mamakkat ha' gi korason-hu nai. Bula na biåhi yanggen maolek ham yan i mediku nai, i kumåti yu' sa' hu hasso ha'. The emotions is hard to get rid. Ti siña, an håfa ni li'e'-mu nai gi gera, ti siña maleffa. Siña un chagi para mungnga u masu, lao måfatto ta'lo tåtte. Ni kuånto na psychologist guini giya Guam? Annai esta gaige gi halom i lumu nai. Eyi siha i bidå-mu ni båba, pat i mabidå-mu ni båba. Gagaige gi hinasso-mu. Ni kuånto na psychiatrist, ni kuånto na psychologist. Adahi desde ki humuyong yu' nai gi militåt, ennao siha bidådå-hu. Na'li'e' ni mediku, mediku, puru åmot, åmot. Åmot manå'i yu'. Pi'ot ya un påpatgon eyi Agent Orange guatu Vietnam nai. You know, pues diabetes hao. Pues hypertension, high blood hao. Manå'i yu' åmot. Puru åmot. Fana'an 14 amot-hu. På'go? Ha? You know? Guaha åmot ulu, guaha på'go åmot maigo', guaha åmot diabetes, high blood, guaha åmot aspirin manå'i yu', manå'i yu' oxycodone, Percocet sa' mamuti hao. Pi'ot ya ma åmko', manå'i yu' lisinopril para high blood pressure, metformin para diabetes. Makpo' i nobena. Mås hao nina'malångu ni åmot, maolekña siniente-ku yanggen ti chule' åmot. Magåhet. Yeah. Annai hu chule' i åmot annai hugån, annai ni alas 2 gi talo'åni esta matugok yu'. Lao yanggen ti hu chule' nai, ti bai deskånsa an talo'åni. Sa' guåhu na klåsen taotao i ya-hu humuyong ya bai kalanten. Ti ya-hu i para bai keketa nai gi halom guma', 'cause kalanten gui' tumaiguini guini mågi i liga giya guåhu nai. And that disturbs your mind. Yanggen ma diagnose hao na PTSD hao, manå'i hao ta'lo åmot. Pues eyi un machocho'cho' eyi para u Para bai malefan-ña yu' ni puti-hu, bai malefan-ña yu' ni hinasso-ku siha ni mambåba nai. Pi'ot ya mana'lalålu nai, eyi para bai fa'munu'a malago' nai. Ya mungnga yu' na bai, eyu hålom i Rosario Detention Home na bai hugån. Sa' put i guaha båba bidå-hu. So, fino' English nai, I trying to keep myself busy. Yeah. Tåtani hao. Yeah. Maseha para bai utot i cha'guan, para bai kapinteru, but of course, siha na cho'cho' bai famoksai bai gå'ga'. Sa' ya-hu mamoksai na taotao gå'ga' nai. Pi'ot nai mannok na klåsen gå'ga' sa' siña un kåddu, siña un estufåo, siña un tunu. Lå'la' ni mannok. Yeah. Desde på'go mamoksai yu'. Pues, kao kontentu hao ni i setbisio-mu ni ma ofresi hao komu beterånu? Trabiha. No, ti satisfecho. Sa' todu i hu susedi gi militåt nai. Este halacha na manånå'i yu'. Håfa manå'i yu'? Ni i 100%. Ilek-hu lami, nåya para u brodi este taotao i beterånu para u manå'i. Matter of fact, ni ti hu risibi i whatever I deserve. Ti hu risibi kao guaha back pay, but of course, yeah. Sigi ha' ma evaluate yu'. Pues, åpmam di un nangga nu eyi? 18 åños. Desde ki fine'nana hu aplika para bai ma atendi. 18 years of fighting it, and I'm just now getting it. Pues ti siña nai na para bai satisfecho, sa' guaha lokkue' familiå-ku. Alakuenta, atan ha' guini gamna. Ilek-ña, Mister Duenas, guaha iyo-mu appointment gi as si Doctor Head gi diha 13. Annai måtto yu' guihi, ilek-ña ma cancel. Oh. So you expect me to be happy? Ilek-hu, un tungo' håfa, ti un tungo' håfa bidan-miyu guini hålom. Pues nigap ha ågang yu' i head nurse, ya man-apologize. Ilek-hu, maolek sa' un faisen yu' håfa i opinion-hu nai put ennao i VA clinic. Manmapega ayu siha na saonao gi halom na taotao-hu, i guaha guihi ti tumungo' ofision-ña. Kada un ågang ayu i number i 5760. Ilek-ña dispensa sa' mantinane'. Håfa taimanu na para un tinane', kuåttro hamyo guini hålom. Kumekeilek-mu na 10,000 na beteranu giya Guam, todu i tiempo manmana'ågang hålom. Ti hongge, no. Pues på'go kada un ågang i inagåg-mu, ogga'an guatu Hawaii. Ti siña esta un ågang direct guatu guini gi VA clinic. And that's the frustration ni beteranu guini mågi ya bula ombre beteranu manlalålo' put ennao na clinic. Pues maseha ya kalan taibali. Ti båli. Eyu ha' buente na båli yanggen ma ågang hao para un ma vaccinate ni shingles yan i influenza. I flu shot. Ti, hunggan hu komprende put este pandemic nai. Lao at least have the courtesy to call back and say, sa' nigap ilek-hu, kumekeilek-mu na desde ta'lo fo'fo'o, mañugon yu' mågi guini ya para in sangåni na ma cancel i appointment. Esta lalålo' nai. Debi di kon tiempo, yanggen esta ma tungo' para ma cancel, kon tiempo di un ma sangåni. Yeah. Ta nisisita nai di para un sugon todu påpa' para. Pues maybe lao ta'lo fo'fo'o. I mean, ti chågo' bai este tano'-ta. Lao i tratamiento ti kabåles. Manmapega i beteranu guini mågi as second class citizen giya Amerika. Esta meggai na manma-contract huyong. Ya maolekña, maolek sa' guaha programa i VES, maolek i Veterans Evaluation Services, na'halom påppet. Pues måtto i påppet-mu para para un ma evaluate further. Para un ma CMP, kao Brodie pat håfa, kao put i diabetes hao nai, you have a, guaha problema-mu ni upper peripheral neuropathy. You have a lower peripheral neuropathy. Todu ennao siha. Maolek sa' guaha na biåhi na ma atende hao. Ya ma contract i VES. Sa' yanggen para anggataigue i VES, buente esta 20 åños na ma atetende hao ta'lo mås. Annai mana'halom påppet gi diha 15 gi Måyu på'go na såkkan. Un simåna na tiempo måtto i notisia, i respond. Ti para un estaba na bai nangga 5 meses, na bai nangga 6 meses. Eyi VA clinic ni is running by the government, gi påpa' giya Asan. Ni håfa bali-ña ayu. Po'lo yu' fanlalålo', it's kao bai ma hungok. An måtto påpa' ya mamaisen yu' påppet. Dispensa, Mister Renza, tåya'. Håfa taimanu nai na para u tåya'. Debi di u kabåles todu esta. Annai. Håfa siña maolek para hågu, yan håfa ti maolek gi setbisio siha para i beteranu? You know, meggai biåhi di malago' yu' bai atende i ilek-ña Manmåtto mågi siha i, ayu guihi i taotao i VA siha. Lao ti siña na bai hånao para ayu na lugåt nai. Sa' siempre mås lalålo' nai, yanggen mamaisen yu' kuestion ya ti maoppe yu' tåtte ni dinanche na bånda. Pues ti ya-hu humånao para ayu siha na lugåt. Ti ya-hu este i ilek-ña nu group therapy. Hu sodda' na anggen mås hu sångan i experience-ku giya Vietnam nai, kumåti yu' siempre nai. Enague' na testigu ha' na anai ilek-hu, i talento ni hu sugo guini Vietnam nai, måtto mågi ya bisita mañaina-hu. Magof yu' sa' måtto. Lao at the same time nai, piniti yu' sa' ti mamendos mågi. You know. Meggai na Victoriano guini maninestotba nai. Guaha siha manchetnudan. And I want, ayu i malago' bai sapotte siha nai. Lao håssan na manaliam yan veterano. Guaha na an hu li'e' na mantinitihong Vietnam veteran, I acknowledge them. Maseha ti tinitihong yu' nai ni ayu na klåsen tuhong guaha na biåhi. But I acknowledge them, ya ilek-hu, "Thank you for your service." Meggai na biåhi na masangåni yu' nai nu na palåbras nai. Pues hu sangåni ha' tåtte, si Yu'os ma'åse' ni sapotten-miyu. There's really nothing else we can do. I mean, ennao hu tungo' na bula veterano, they're suffering, manmadedesi. Ya ti bula na taotao ti ma komprende, no, nai. You know? Guaha na kuentusi yu' ya esta lalålo' yu'. Guaha na hu sangåni na mungnga mås ma atisa. Sa' ti siña un bihu, you cannot fight fire with fire. Hunggan gi fire department, you can do that, but not in humans. Ya meggaiña na biåhi na hu su'åyi nai. Sa' esta 42 åños desde ki ma sugo. Esta i nenen-måmi esta 84 åños. 10 iyon-måmi na grandkids. Ya sigi muna'mamagof yu' yanggen hu li'e' ayu siha i famagu'on-hu nai, i famagu'on-ña. Tåya' great grand trabihan? Maolek na cha'-ña. Trabiha, no? Tåya', tåya'. Kao mås fitme i hinengge-mu komu siudadånu Amerika hao, pat kao guaha dinida despues di gera? Makkat ennao para ta oppe na klåsen kuestion. Hunggan, anai ma sangångani yu' put i estorian i gera guini mågi Guam nai. Ha estotba yu' nai. Ayu na malago' na bai hålom gi militåt ya bai fansetbe lokkue'. Lao hunggan guaha na biåhi na måtto gi hinasso-ku, sa' i Japanese nai ma kastiga bai meggai Chamoru guini mågi, bula manmapuno'. Ti ilelek-hu na bai hånao bai famuno' Japanese lao I still have that, a little animosity, so to speak. But I try to Malago' na bai na'suha yu' gi hinasso-ku nai. Esta manmåfatto mågi. Manmaolek na taotao si na-tano' nai. Manmaolek. Man honest na estråñon taotao. Pues, esta nai, satisfecho yu'. Håfa na mensåhi para bisio ni siña un nå'i i manhoben put i militåt? Atbisio, hagas ha' på'go na tiempo nai, i militåt is the employer of the world right now. Anggen bai nå'i atbisio i manhoben nai guini giya Guam i Chamoru. Hånao ayu i eksperiensia nai. Sa' ayugue' na gaige i kualidåt. Siña mana'eskuela, ma atende familia-mu, ma påpasiha para i gima'-mu. Todu. Hånao. Ennao i 18, 17 mes, I mean, na simåna na kastigu. Tåya' ombre, no? An munhåyan ayu, ma pega hao gi permanent party. Maolek todu. I militåt på'go na tiempo maolek. Gi tiempon-måmi, kalan hu a'gålom. You do this and you do that. An ti manosge hao, they kick you, ma galabos hao nai, ma dåggao huyong. Esta ayu ta'lo experience-ku giya Fort Bliss, Texas, annai, ombre, Vietnam yanggen kumåti i siren nai, you hit the deck, no? Down to the bunker. Annai estaba Fort Bliss nai, 3:30 fana'an i siren, hu tugon påpa' gi lamasa nai, ma gacha' yu'. Pues, ombre, ma ågang yu' hålom na håfa na taiguihi nai. Ombre, guihi na tiempo tåya', nobody cares about your feelings. Nobody cares about your actions. Pues annai faisen yu' i iyo-ku first sergeant nai håfa problemå-hu. Ilek-hu, anggen manggogote yu' paki, maolek siente-ku, I feel comfortable. Pues ma assign yu' para guåtdian presu giya Texas. Stockade. Pues kada diha konne' siette na presu, huyong para bai na'facho'cho' gi diha. Pues annai munhåyan i serbisio-ku guihi ma konne' yu' ta'lo tåtte gi iyo-ku unit. Bula experience-ku gi militåt. I mafa'ga'ga', mabidådå. Pero nu yanggen sigi ha' matulaika i che'cho'-mu, håfa taimanu ni ayu para un kahulo', no? Ti siña nai, ti siña. I cannot advance in rank because kada såkkan, kada 10 simåna o mes, matulaika i håfa para bai cho'gue. Matulaika i iyo-ku MOS. From infantry to cannoneer, gunner, I mean, air defense, from air defense to missiles, generators. I end up with supply. Lao para bai mås muna'metgot nai, finaisen-mu nai siha na kuestion. Giya Vietnam nai, depende gi månu na lugåt na ma pega hao. Ayu siha i manmapega gi Big Red One, i 25th Infantry, i 196th Infantry, i Airborne siha, i 101st, 73rd, 82nd Airborne, ayugue' siha. Bula ombre manmåtai, 58,000 GIs or soldiers died in Vietnam for nothing. That's the war that America lost. Guåhu suette yu' na ti ma puno' yu' guatu. Sa' buente ilek-ña na anai hu måtto ha' bidådå-mu, siempre anai bai åtok guatu sa' håfa, para bai hånao huyong guiya, para bai fa'nu'i enemigu na, "Hey, I'm right here. Shoot me, kill me." Atan este siha i Purple Heart na organisasion. I maolek na organisasion. Lao un biåhi na måtto gi meeting-ña. Sa' ti ya-hu i iyon-ña nu discussion siha. Puru, to me, puru eskumbalåchi. Ayu na guåhu nai, I'm on my own. Ti tåya' na sumaonao guenao siha na organisasion. Ya-hu manayuda. Lao mungnga ma membro guenao. Pues, kao guaha mås malago'-mu para un empåtte gi eksperiensia-mu siha, pat? I ya-hu na bai mås nu umentåyi i ilek-mu håfa siha na atbisu siña nu este siha manhoben na manhålom gi militåt nai. Meggai, meggai na opportunities ombre gi militåt på'go na tiempo. Libiånu ma eduka. Education is important gi militåt på'go na tiempo. I familiå-mu. Ma gof atendi familiå-mu ni militåt. Maseha månu guatu ma respeta hao. Pi'ot ya un u'usa i munision. Ma respeta hao. Gi tiempon-måmi, tåya' enao. Tåya'. Guiya este i Vietnam veterans, ma ålok they're the forgotten ones, and we are the forgotten ones. Ilek-ña, some gave all, but all gave some. Per capita, meggai na i percentage manmåtai Chamoru giya Vietnam. Hånao para Mangili yan taitai ayu siha. Guaha siha parientes-hu guihi manmapuno', familian Dongo, Pangelinan. Ilek-ta, suette ayu. Lao nå'i si Yu'os gråsia na låla'la' desde på'go. Lao mås nu eyi achokka' ti fino' ti mapaki hao pat ti dåñu hao gi eyi i tataotao-mu, lao i ilu-mu eyi na gaige. I ilu-mu yan i korason-mu na gaige chetnot. Ya makkat enao ma ånte. Makkat, adahi desde annai humuyong yu' isao-hu este sa' ombre ti hu tungo' atan annai humuyong yu' nu gi 1975. Tåya' este na programa i evaluation, psychological evaluation or psychiatric evaluation, tåya'. Este i 2003 na manaplika. Sa' mampos estotbo. Eyu na humuyong yu' gi fire department sa' end up fighting all the time. Getting upset. I find myself carrying a knife down, you know, on my possession because un na'lalålo' siempre bai se'se' hao. Pues, humuyong yu' nai. Annai ågang i retirement, ilek-hu kao eligible para bai retire, ilek-ña yes, ilek-hu then, that's it. Maolekña bai huyong ha' nai. Pues este na muritiråo yu' gi fire department gi Ottubre 31, 2014. Pues på'go, every day is a day off for me. Maolek sa' every day is a day off. Maolek na siniente. Lao meggai na cho'cho' anggen retirao, kini gaige yu' gi che'cho'. Sa' kapitan yu' na estaba yu' gi fire department sa', you know, mama'nå'gue yu' tengnga, but annai håfa na asuntu ma susedi gi huyong gi pupbliku nai, ki malångu pat chetnudan, pat kimason guma', pat kimason kareta, pat håfa, wildland fires, you know, we respond to those. Ya I feel na I have served my commitment to the community. I have served the community for 28 years. Gi fire? Gi fire department, yes. I spent 8 years in the military, 12 to 14 months in Vietnam, you know, I think an manaitai yu' nai, hu gågao si Yu'os gråsia, nå'i yu' mås tiempo. Esta, you know, ti gogos maolek siniente-ku sa' meggaiña na lalålo', lao guaha siha nu puti yu' nai. I aga'gå'-hu, i tatalo'-hu, i timok-hu, i kanai-hu, todu, you know. Lao guaha ayu na malu na it's mind over matter, so guaha na biahi hu ignore. Sa' yanggen sigi yu' kalamten gi lancho, ti hu sesiente puti yu' esta ki Dumeskånsa. Dumeskånsa. Ya puru ai, ai an para bai maigo', an ai ha' ta'lo an makmåta. That's the only letter I know in the alphabet. Esta? Pues magof yu' na måtto hao på'go, na mås magof sa' hu tungo' un på'go nu ayu i guaha connection nu ayu i hamyo yan si tatå-hu. Oh, yeah. Guiya nai SC Taitano ma ågang. Captain Taitano. Guåhu FC ha' ma tungo' yu' gi fire department.